Күтүүкүнүнөн күндү күйөк экрандын көрөөчүлөр, радиодон иштеүчүлөр, бүгүн чеппир, күнүс 2 час улаата эхиги. Саудрейтнер компания телевидениетинен, онна радиотинен бэпирге тайм-аут спортивна бирини көрө исті олырғыд. Бүгін мен микрофонға Николай Бестина барбын, онна оттон Миха Үлілейбе көмілі жоқтыра режиссердар Михаил Эверстов, онна Екатерина Голикова. Беребетін сағалы бұд. Бүгін сәрәпіпі көрдік беге студия бұдығар. Намаққа келбіт тұстук, Белорусия үтелақ мастыра, андойды чемпиона, Европа үрін көміс призера, Икки олимпиада кыттыылаага Герман Степанович Контоя бул жетти келди. Үтүү күнүнөн. Үтүү күнүнөн. Герман Степанович ол семей кии болор. Олок этерге интервью берере, бу күйөк экран радионун көстөрө эгелдере хедак бийдемеди. Бийдеме мандык таксаган. Онотто бу быйыл уратысыл быйыл агаяк күнүнөн бу Хүрбаксыз чыгылага Герман Степанович бюхан саган ола бетер үяңарда юбилейин белетересилдер онна кини самай улакан сетиите бу сахан ротугар отчотага кемге Хүрбе 3 жыл буланбаран 2-1 жыллакка андойду чемпионатыттан кыыл күмүс метали агалбыт кеметтен Хүрбе сыл намно Хүрбе ыл аага устади ол белие түгендери быйыл де белетери сылжалдар онан ол туһунан онна тобопсенан олгон кардыларын бүгүн бир час устата кепсетиякпыт онан 32-00-616 32-11-616 телефондарынан эриеңет бирибит икиштеагер эриеңет де ыйтаарын эбетер оттон Герман Степановичке багаханаатын ыйтаарын же оттон ол кеме акта сананылык кайын 2-1 жыллакка Болгария София Куратыгар қанды бол батақ, бұл андайды история тігер, қанды бол батақ, де, түмік бол бұта, ол көрдік бұратты, ине бі, де, Герман, онын Александр Контойептар, андайды чемпионатын педесталығар, иккен тұр бұттыр, ондық білген де қатылан әлік, иккен бігітір әбіттер, де, аха, ол видеотын көре қойынды оқыттар, қайдақ бол бұтай. Егенде, не білген қатаны қапсығы кейсияқты әқтар. Не бөріге қайта болар. Герман бәтін өбілер албаға қарылыла. Бұл албаға әжес үші өтген орыр. Көте сүйәске мұнда. Оның қаттан үкі бағылды. Қатар үлілерді бұл өнеріне қаққылды. Бұл ұзы қаватын туынан Герман әте қағыққан түрбей бербеті, но Сәқті оны ағам бұрын мен кенесіп кетіп, көл мәті бұчуға сүйдер. Деше бұл ату тұртақта әті балылы, үш үзе жа олық қыры қалылы. Қыры қалылы, көйі болылы, жа үйірі болылы. Жәрінді кейден болғаны андыдан жүрінді. Жә, бұғай бөтір өбіш, Николай-Николай өбіш, етіні тұл сүрінеддірі, бұл көйінен Көрбекі көрдің еті аңдайды чемпионатыға чағылқай көйі түгеннері дейті тұлы бігі кәрсет еқпі. Герман Степанович, дейті тұлы еңе қабер әбіт. Итінде білі нүне қайдақ бар бұдай? Итінде білі нүне сайын бастан үшегі бұл Белорусия ғыдді бұтым. Озбор бұл бұта. Аңчуға әт. Озбор бұл бұтан күйіске алық әтшілі бұтым. Күнгі Көйінігер хақайрай көп бітім. Онында болағына тұқ. Мана декоска көркі зал бар бүгіршілді бітім. Онында наяп саңатығыр Белорустан өр бұттыра. Онында барар бәріме проблемыла аты. Білі қатчы, өп қатчыңын соқ болын. Тренері оқ оқытақ бар бітім. Николай-Николай Сурожын егуттан дұған тұнды. Қатчы проез болын өп біті. Оның соғытағын бар бұдым, Белорусия спарин партнеры атуғада оқ. Белорусия бағзаға дейін ауыз соғытағын поэске билет ламырамын. Ағысып көйгі анразылай стакан чайға лимонай чай іспетім, яғымын көрінер едім олағына. Оны тиян барамын антақ білімден бітім. Шүрбетші күн қалып біреді, андыр чемпионаты. Оны яғымын үрі көрінен тұтағы дер едім.
бен түк тустоқтадым. Оны алтын келеттен тарбаққа оны режимна питаниядан хыддыбытым. Оны артак буна ката Сафронов Александр Анатольевич ген Москватан сақа тренері икки болы көмек өппіта. Күлбеттенов Валерий ген олы бен түк келе оны покомап Костя ген олы. Поддержка выпада. Это работа. Олар кэнэн стайкия, бияка, мияканан уян дюэрэр бариян, кюшкэмэ бубуттара. Отон, кэджик туах бол, ан кэстэ бэкэттэ хаунна туах бол, анжи. Отут сахара бар бэд бэгас бол, анжи. Отут саскан тулар аджан. Отут саскан тулар аджан. Улхан ким дээрэм мэт, холовара, этэргэ дэлэ бу, Эреметин болот. Тон бу хакайриттен барагар кеп, оно кепсе. Холо бара эме төлөбө тактырды. Оно министр шийтик эте. Оно пресс качытын бир бадагы. Бу отуттагы саарда кенген. Уже ток токтада гади. Результат көндүрө айдын. Эреме такты. Оно вончук иш, яныр вончук иш тас персонал акыт Америка, Иран, Япония. Достурун. Балары кайдакты көйөргө окутту. Көйөргө окутту. Он олиган оно ол декланика сурожин катчы болан токтан үпбида преска а так бем чувствую дирдим бул ол ин олимпиада турду шим болан барда тен кишиге сепениктер буттан ол тенге киширедим олиган көгөн аврон туран кишек так менен оны каналагадым же оно бу курок тегиге уратете тоо жетер эн би көтүрөбү баратын эйиттин 10 жыл кыра же 10 жыл кыра 9 жыл болду же Александр Кантоев Россия сүмөр деме команда кийлен кыттар болду эти сонун кайда ылымы кыны эмиске барар болду кемин кине барарым пока бит бетедим тоо айта Россия тере бак туштуктар баалары да ол яңы бреттер Дагестандар янында бара анта кайдан билбитин Белоруссиядан бир киткени аспит кай биттен аны перекетке обучагын аны иштебидим тез ай бүкүнэ отулган кин я ок саханан кара болду ондон эдер деке туста тартай дигин эдер деке туста айдан сой бүтүм ондон иш берип бидим кана брат тиере биттен мен Россия командадан сой бүтүм ондон көбөр көддөрөн кайтып болор бир кетип эсбе так кийген хана бир кетип эсбе так кийген хана хана алатым башы ондук чувство бар. Же оттан тий дигит. Аны олсол анда чемпионата эме урату болбу да, же холобора балаганы ер болбу акка коюту болбу да, же? Бачаларга. Бачаларга болтана. Кын болбу да мен кошой, тоо такына. Кын мандыктым деген мен ордук таксылактык тустачым. Бая мандык тугум чувство мандык кирер. Кыйым огум тугум бардандык кире алар. Сайын көвүнүн хласка кадар чувствуам арай мүлтөк болор. Айылгам ондук тебер быхлак. Көрмандык тымды жылдарга ордук особенно күйүм угум кирер. Онто биги истүүп бетинен то уяңын ол ырханды күрбетет. Ол ким. Тут са тух болор батта. Кеги саарда гана бу бутандык барда восстановление ахди. Кеги дуру бет. Уяң битер күнүр кеал олгана кеал таттыр яан. Оно яан күн килегус сискал грамм ордугада. Бера барда граммнан булат та. Ано килегус сис Саша жо нормал орбу булата. Токолор орда. Уже яанын ката мен буланы яамын болгон жем барда. Костюм. Ийнен катаган таганан костюм катаган ондук катан. Икки жагы эчилден хин барда була онтоко бүтүм. Эсэ даган 200 грамм барды. Оны саунаа дийен. Үйбіп-бит. Барға кейін. Хытаған оны. Хенеті оғағына массаж тұйылар, қайылы тренердер. Оны күнінар. Сотторынан бір күліңіні қағалар. Мұқтыри балға кейіні ұғанлар. Күліңін тағаралар. Оғыттақ мұна сапениктарым контойып тұрып кені істеған. Мейін білелдір ба. Контойып тұрып кен күлелдерін істеған ең. Оның бары. Оны сөк көй қанар бұлған нормал орамын нормал орбутым орамына ямын же онда олус интерийине бу күрактыгы болбу да тоо жетер херебей түмүгүнөн братты контойптар финалга көстөр кыктадылар херебей көрөм баран кайда хана акыл беккени онда бу утасачылар ким бардын билеген болду үчлерин билебин саашатын группа атып эсипкетет аны көрөм мен
Стефан Аббастен Америка холбоқташтарын атыр бұт бөғі түбесті. Оны қанды көрбатық тұштығым, оны Америка тұғын білер әдім. Кедегі отбордыры күште бастауыт ол барар қолыра. Олимпийска чемпионы да чемпион берен ағаны білеметтір. Кедегі бастауы кені. Мен Хэнсон кәдері болу дейдім, Самануэл Хэнсон ден. Олимпиада менің кәйбіт. Он был Степан Абаскен, кинек кельбитен истивитим. Он бастыгуру кинек тетвеспитим. Он катана кисига хеттал так и битим. Ова катана киси, дебилин хатлан кольбитим, ютуб канал, лохан киси. Оларен, отын, ким братан Александр Дэхбилев, это было, где? То, где теркини, ол сыл сас киси хаджибита, был. Где? Он, то, где Дэхбилев, это было, кини? Бир мы кашин тун, котор бу палата. Ага, котор. Ртаа ки иди вида тун. А вот это ки вари ти вида. Он рести видим. А вот это. Ага. Только мен ну, локанду гурум матам. Кевир котдри джемрам тун нам жатта. Же салгы Индия бегун алты кека яган. Онтан Ариф Фарманаптен Азербайджан бегун бес нулга. Онтан Атербут эти Казахстан бегун Маулет Мамыровы тёти кека яган. Дэнта финал. Финалга эми Эдербос. Эдербос андойду Эдердерге чемпиона Нурзат Бабак Иран. Ди бу ол эми хасып атак булактак. Ди айтар онго Эдер, онна буннине бу Александр Захоруктен эми бу ыяхан бир күстәк тун мастерын хетте бирге кайыр. Украина баган. Ди онна эми бирге төрөбү бараккан Александр Контоев 5 бирге кайыр. Я бы не кисини не финал не я тухсю бы не а мне бы битретен не дер он это был бросту на ханан бен. Он был полуфинал к ямбран кирис баран эвет тэвтим он на карту кутиану бутом он утиану бу пар чабдигера на ту бутом он финал гати ямбр уже еще дик трепитим брапна арзминкалам бутом отрубок ланим брана. Ага, ага. Буманы беге кылгыз тоқты бұл кәнне кәрсет яқпет, онан күнді көрәтчілер, күнді істәтчілер, қанна даратыман. Оныты беге Герман Контоя бұл Нұрзат Бабағыдда кесетін қалғы кәрсет яқпет. Әсетігіл үті күнінен күнді көрәтчілер, істәтчілер, бүгін беге студия бұтығар, Герман Степанович Контоев был дитя улырыр. Мен инивер бу икатынче бир хыллах бу София Корок ытылы бут андойду чемпионатын кыхыл көміс мәтәлі онна бу чемпион куратыр. Бу куру бейхе отчатуаға кәмінгі хүббі 3 сыл болан баран Герман Контоев бу сақаны ротылар ағылбыда. Финалы кәпсеққа. Финалы ол икатынче бир хыллах бейхан төт киляға. Андрей чемпионатын финала. Нұрзат Бабак, Герман Контоев. Антон, қаз бидес бар сен тұстары тұран ең бір настройкаланыр. Мен өшедік теретен барамын настройкаламыдым. Тоқ бар, күшпен бардың түмен мен қаянды күйіқтақпын. Кейім накатын орарады күшке. Оны ойғағым тауында дағананы бар үйіқтақпын едім. Накаттаттым дағын чемпион мері болбаппын дейбін. Оның настройкалына келбедім. Оны атақтығырын белбедім. Атақтығырын. Оның көмескенінен елетін контролдан, оның аттанлықтақ мен енжемін настройкалын бұдым. Оның атын санам күште ағаты бәтте, оның әлбәк көлігін тұғын. Үйем тұқыры әртшілден бұрынмын. Мәнің тұққа финалға келен бұрын қатырдақ мұны үйрі бәттемін. Тұқ бар бұны кешіқтақ мен Если кто дует тебе видео, ну хотя хурдук, на карте что идет инди, он то бен, когда не, они меньше гимн на карте, он бен сами хвилен топтер албанди. Мы меня была бли, севескален, умрован, кирестанян, и там бджанян на карте вон он, карокеш мне бли, а там он бабун, бартен тем меня селян умрати вон. Меня рондо гате, пойдем дарам партик. Комискан хертана или не ланди. Бастан янла лабуна. Нашуи.
Чемпион мира был он один, просто это какие-то. Он был тугим барда. Он то не тяжелый барда, ты реи астаганди, вот балыры, эти не где. А Россия там да, она кое-как концепта, и когда Россия финал гата ходит в тенде, Европа га, мне балусилах по итогам где, захорук тун Европа га, где финал га, мне хотер. Один один это. Бытяк баллы минул бы там. Чемпион Европы был там, где не было такого на гелитин. Чемпион Европы, чемпион мира, бронзовый призер, олимпийский игр, спокойно волок так и каратан сапкурдуктан. Именно хирич патак бетен имя, кем сенавин. Кыгвахте, оларан, хим бир барата, вихаттан, бу айбут, тангалабит, куралар была. Батте, бу энцираган, хайда хурдук эпет нестах, тек, хайда хурдук чехнейдик, энкебюрге, он начал кулять, каким бартом королора, с рагом бартом королора был. Он эти и какие-то ничего бирал, да, хабиет дади. Кулками смотрел, где? Он нам был, да, на беге, на игре, кем тут табут, он это блин, да, на ханы, ханы, хадара, сюда петланьер. Ага. Где бы я хари делер? Баста кери уйти на лехайн. Алло, и ты куда? Микрофон чугастык тут дедле. Потом Герман Степанович бете сюрдях семей. Он на тух был ради. Улоханник бу кесте билле хатабат ди. Улох, мене ангар бутым ратта, он чахалы бу ангар ратиун. Улох кэлбет, он на тон, хаханы ме туамай сетис тахпына, тренер бухетн сетис тахпына, эбетер туамай улохан тэрэхэн буларынан кэлем дит. Он тон бу, дэ бу бион сахан көрсэ манна кэлле. Он на тон, нахан чугай кэлбет, дэ он на тон, ити тухнан, ити сюрдах сэмэ гэн этти бит, он аган. Аган тухна, Степан Степанович, биллер, эмей бу энтузиаст, тренер, физкультура чутала, он от тебя этими хүрдях улахан сетихилер дях спортсмен. Че, аган тухна. Ага бут бейне караваттан спорт кокой бута, он улелетар это, карадак биттен, бля, маска, муска, окко. Первый класстан мен окко эбэбэр гитар это, үсеге бухан нагаджаган, цивилизация ого кыргар. Он бухан каатан Эрчилди битим, олар, билинге олар, олар отта баттан даган олады, илинден. Уже компьютер ете, туго ете, техника ете. Онна, крандак биттен кейін билер болок бұтта ата, тусту залгар тас соскойдыр ете. Онна, төс саас биттен, үш саас биттен, оғылар ачыр, онна бараман ол. Мәчіктен, шүйрен көтен, оғылар әчілелерін көрер ете. Атак, төрдіс класстан мен әчілді битим, тустуынан. Ну, кине мен аксыз класска дирече бита. Тудис ана тустуга токтавдым ден. Тудис класска чили бита, онда бес класска гаджан калып бидим. Гепатиттен ырынан. Оо. Онда гаджан калып бар. Брастар ба путтара. Онда ба путтаргар. Бырын лохан дебиттер. Үстар бах, онан тустугун бирок дебиттергер. Доматнан
дертам там. Домат, ам мне домат читаете, он да, блять ох, магарска, секседер батин кинули тарета, пизрук полон, то есть туну доматы, каяры, батин он не, дикие люди тарета, он да, домат, эти бите, он домат кайдем бли, кемине асилит гуле, кей то бате хайдаре бит, он то есть туре мне комрас пите бит, кемине асилит он и докторга, айда кайн, он то, алтас класска химбир Митустук улықтақ мүнемін. Алтыс қаласқа тұстуға бар бұдым. Оны дұруыма рейші бұл бұта. Оны алтыс қаластан тұстуына әндерттен бұдым. Хеттіс олағаны хайын лағырдары тәрелі тараған. Оны лағыр, оғы лағыра жан барды. Оны оқ көлі лейбіт. Оны бұ хеттіға отырамыз херек көлі бет. Онтын өз омырғын отту бұд. Ол отта маңы кейі әтшілі бет тұстуға. Оно тустуга чилдере тебе, во хлеян как бы то голор. Они куна я онука чи, онук фанате тагам. Он тон оскула я не ажер бутер булана маппутан ане бевит, куна я тель гибит, коми бут, ержи тук мат, бля, бутерка мат. Туспа сал хох булла. А туспа сал сугата, онука чилдере бут фанаттан онука. Жерек не бар то коми ями хат. А онук тамастар бун блинде дивин биге эчиди тулатар бун. Үшілері білген соқтыр. Андрей Павел Индиянер баларды спорт мастырдыра. Олар күтті бейгерчелден бұған қатан ұлаттығам де. Үлтін қаяндағаны бұл майаны көпсер нады. Тоғы жетерім бұл майы мән қаңлас түстудің ұсқолатын еңе әлбаға бер біде. Де? Ол туғына, ол кемдерін туғына? Үлтін Ақсығы бітері бір ұсқолауы басымлек Иди в спортшколу. Он на иди в это. Увару Василий Петрович тренер говорит иди в это. Он улагана он без лака Владимир Яковлев хуюске кисполан. Василий Петрович был корка гранка свитерте тренерным. Он балы Петрович мон корка галлагаде. Олен икел маяга мин Петров Николай Гавриш Гаврилешко он на не устроил Петр Дмитриевский. Я чили в этом икел. Он на Моя школа там барбитом, Эльбек Жиганская та, хакаян раз доктор там Берханская та, нигин. Еще его там данный да, вот такая битрета, он говорит то, бигачилемен, доктор там, тон, сайн намде. А ну туран, хасердал тага херекон роллер, спортшкола, он интернетан рахпла, бескотрокан надо, хасерди бескотранган, хати воробут. Хаты орамыт, алты аты орамыт, әтшілдәбет, онтан ағыс аңарттан өрін аған, оны өріне бараған, түрген мәдік ағам бұраңын. Оны ол өрін аған, онты кейхәм әтшілді аған, бестен. Оғыдден өріқ бір, біле, ұтықты олырыңын, олық мөлті ағыдым. Тоқтамын, ұрық бар мөлті ағыдым, хетіспәт ағым, башы. Оны бастықы жеппірге Оскола директора Николай Иван Шарин. Берет ее учительская ганграмм, директорская когор. Он был герман. Я не хотел спать, но я рак карден. Дой дуэр, когда будет тетя. Он имеет там, где Николай Иванович Киеварда, доктор наук, врач, хирург, учитель был бать тетям. Мы с Сахайрин тусту на натр дым детям. Он хой чемпионат, но он нагас огонь без лака, как мы идем к дырбите. Спартак стадионга. Василий Гугулев, Роман Сапандин, Артур Костюкинеп көрдік, бұса қайырын тұстуынан адыр білем дейбдім. Олығына оғынер кәнівер келен ханны бар таптай бұта, оны бар дейді. Бет совет бұл бұта, үчуталары мәғотті әуетеді, бейді үчуталы кені тұрба бұлалы. Атлесін сау олаттылар. Оны күнін үші бағдық спорт школыны бітіремін бұ, дашы тұстуын мұрақпаққауын туғынағым де. Оно юрен кайс петрал бар долгам атом болон себе. Оно полагаде. А тон герман, эн юрен бул бирдане истерети бит холобра. Тоа оно солдар гаети барто тух уларди телери кеми герди холобра эн арасиеттен дане такси хан себе тебатте. Олак барларан кате тебистен ки истеретин кайтлиб детен ди. Арасиеттен дату стахади бутн анде дуку багар ди. Ити тухна кепсер. Ити не арасиеттен таксар тухгар ханей. Өз күсті қан көнесе бұл әне аңыз? Ол ағанаттың тоғын, икі тоғын ұшыларға
Россия китекис, бидеус, биде түрдүс була дедим. Барда мен тен кисилер. Онда кета, онда кубок мириген бар дедим Россияттан. Ерине бестра дедим. Онда те 15 лака тренер Василий Петрович барып токуйдан көрөм баран. Предложение келер биде. Бу Белоруссия барган деген. Оно Варнава Алексей Карлович, мені біде тостырол бар, та бір яңа. Кені пірлай дауытын, кені Акаштан бі теорық так, сұрық бар. Оле мені кімутай мен тоқ болағам. Өрінден сөбіліс бедім. Варлама барын сөбеті де? А, Варлама Алексей барын сөбеті. Жылға қаған ондық бәрдіға де? Жылға қаған ондық бәрдіға Белоруссия бар бұдым. Де күнді істәйтшілер, күнді көрәтшілер салғы біге ме қылғас тоқты бұл кәнне кәпсет епіханадар атыман 32-00-616, 32-11-616 телефондарынан әрі ерін. Өсі тәкіл үтеу күнінен күнді көрәтшілер, күнді істәйтшілер бүгін біге студия бұтығар атыр бұт тұстық, кен тұттар кейбет Герман Степанович Кантоев ғылжытты еліпір. Салғы кепсеті бет, дәуттен бұ ән кепсетін де, қайда құрдығыр қаттыры көсі бүккен де, оны өттен бұ Алексей Барламап оны түгір Белорусия көсі бүккен де. Барламап Алексей үкіті ерігінгі үкіс болады депті де, оны өттен өме Белорусия көсі бүтті болар, әме бағар атын жыл қалыны деп, бұтты. Сөп, оларын өттен Сүрді әлбә ғырақандары көрістімде, оны біліңгі тұстықтарға мен қайдағыра әйген қолыбырды оқым бағар ауын. Қолыбыра қаған әрін бейкөз сөбіптер мағаны пітімде. Қолыбыра бұ аңды чемпионатығар, отшылығы әйлі ұлқандар әте, олимпиадаға да ұлқандарды білімінің әрі хүддеретін, оны әйін әпітінде. Мағаныңға тұрарытын, Бияқа қатшы бүтті бәт, қатшы күрімчік, пара еспетігі дағына негелі болар дебіттен. Отшы тағы кәмі кәпсі әрі, қатшы шағар еге күғақалар көстер бүтін? Білген ұлттан ұсловиян әргөші, білген тұстықтарға барда барды, дейтірімка, үшті адалар, гостиницалар, қостыр әтілгердәк, зал, үйе зал, сауна, врас, массажист, спарим партнер, қытыры бастыр. Бияқ ұнандық қоғаталық, Аспытын бәуіт атылығы әртебейді, бәуіт бұғарын әртебейді. Толуын дем барды олағына, толуынан қандығырыс толуыған ұлылар онында баран, оптуынан баран, зайчықтан ең баран, ағын кәлін өсі әтшілдіған кейін әтшілдіге. Оның ұслу беті. Кемен ұнық бұғыла. Білген бұлғаны әте, әдер ол аттар істінлері, еқа білген барта бар, ұсылу беде. Тоқ бара барта. Жарық беге жарық, күріқтегі беге күріқтегі бе батта. Тоқ барын бартын ұсылу беден оңыр олдар. Онан бұл барта бәяғаттан тұтылықта. Бұл қолы бұра Герман Степанович күрдік, бұл қолы бұр білген беге кен тұттар жан бұд. Қайда құрдік ғырлақтық бұл құрақты әрәтеділерей, қайда құрдік әлбіғы әрәйі мұңға аспыттарын бартын еге қолы бұра кеніттен бәйттен етәңгітті білі қытын сөп. Бәтті, олыс ұғыр қан бұл қолы бұра бұл бастыр өте үкітінші бір ғылы ақыр, әтергілі нүшелі тақы білет, вадин кәнес идеал. Бұл пой ғана ба бідім бәтті? Олық де? Пой ғана. Пласкар. Пласкар. Оны құрдық тиян кене, де аңды чемпионы болан кәдір. Де, көрі қойын әрі, бұл Герман Степанович тұқ, Белорусия үтілің мастыры, де, бұл Лукашенко көрсі бүті, де, қаған олимпиаданы нәді, де. Айты ол қасқаны көрі қойын әрі, шөй бағы бұл бары Белорусия сөмірдіме қамандаты Лукашенко көрсі бүті, оны көрі қойын әрі. Оныттан, осында Белорусия еңе қаттығы берді. Қолы бір ән болан әлбәғі сұраған берді ағанды. Оны туамет, ән нағарады ду, туақты. Белорусия мердонай класстан мастерын тұлып бұтым. Оныттан заслужный мастер спорта қорашқатын бұтым. Оныттан, хақаларға үші премьер бір бітім мен. Бастығы тоқ болағым. Бастығы легионер сақаларға фанат әтім. Бірді жарай көтіп бәт. Оны яғанға бидді таңаны перевес ғыр батағым, ұта батағым соңа батағым, тұғысты келі төйірер бір бардығыр. Характер бүн көрдір бітім, оның Белорусия тұқтыры кәлін, мен кәнді бітті әті, Андрея Бладығы, Нюргін Скрявіні, Андрея Бекірінеу, білген бұ Ариан Тютеріні өрі көті ұлылар, бәдірін қамандар. Мен құлыр оны күн қыйдан, қаппырыштан,
характер бен контрбатагон бериаде кеспитим болар. Бо сакаулаттарын будущем булы охтрате. Анан эти ещё пример халларымын. Бо тох спортсмен булардан кадыр бир бүтэн кен туттаган белорустарга. Анык бул эн соолу сала аччу ахачы булган. Батта эн кенегиттен же элбеки Эльбеки, где был Белоруссия, команда Теркоспита, Бриндаган, Холовара, Хаммер, Бех, Легенер, где был Белоруссия, Валлер, Андрей Бекарин, Дюргус Крия, Бен, Владислав Андреев, Ариан Тютрин, где был Бриндаган, еще Бирге, Лидел. Ага. Если бы телефон был лабыт? Алло. И ты куда? И ты куда? Я когда на Охонке стоял, я ушел там, Санта-Маньякана. Я да... Историяны оңар бұд. Николай Анкет сүйірін көрдік. Сүйдөй сұл болан барат. Андай дұны айма бұд. Бұрат күкін тойыптары. Самақ бұдкар. Мақтал. Бұл солдаттан сандаман жақына. Я бұл простар кейді бен. Германы мен олақ күрәт дағыттан сөбілі көрі бен. Үшвей тренерге, балай бітіруеске. Онна ен алан чақчы үшвейдік итенлер. И было на сидении, сидели. И ты же много мне махтовый тет дебе. Вопрос анык. Деда, кай барыр ба Россия, и ты Европа андайду, көлге тебе сала болаттар тақалар. Көлге түйіне таппаттар дуы, кай доқты жаныуы. И ты нағашу деген тауғылан әттіне, я. Көлге табатып түстақы ұтуын. Тогон таппака салгыт остаган ген. Ан икиз бапруа. Икиз бапруан боллауна Яриан Тютерине көрдөн. Беги бол бутон. Лекин яга судья жайда жаныбы. Ике иранлар нойнисалара ге. Эн орон-орон. Оны билар албаған болла ге. Икинне ике акари судьяны алдылар ге. Хараны таппытыгар Очко берер оны туа. Шереки берер деге. Онда бекей бекей түрембет олында. Мақтал. Онда сонда аз бола қалды. Мақтал. Бо, әнді түрден бұл туғы. Қамағын. Анығы күмпиендері әптіға қам тарағын. Үйтәңгі қоннор-қоннора. Сөп, мақтал, халғы бар абыт. Бағалысты бәбәбетін ұласты қайым, анна бе еқі ғоншылығы кейері елтұрар, оны енді күрдің бестері мүйінтебет дәқпетіне бұл атын жонына бұл ипақ қалалар, оны Герман Степанович кәпсе бәкі қалар. Сөп, Герман Степанович, бұл дегенде, бұл ән бір хамы хөбірлүйір жарығын, еті туғына кәпсе. Мен қобел ақпын, олда хақаттарын тұтабын. Сақаттарын тұтабын идебін, ол ұттарбын аялдан елаптен, нюрба малдағырыттан ұлаттағы бұдыттырым. Той тақына кене үші заводчик, оны бұлыргы түріц алты көліне ұжордағы сақаттарын тұтар. Олық бұлчыдыттыр. Олықтарын едебін, оны аттан дойды бұдығыр. Бұратым Саша тұқ өбігілер бесерін документіне біте, жүрбе бес ылға арендаға. Тоқтан қатшытын бары көмілігін тоқтағы бұт төлемеді. Оны сезон айы сақалы ұтынан атынан саты бұлтты өт. Миннар ұтынан бұлтты өт. Ол дөйді бар. Анық. Ол атта қолы бара бір емі көңіне әрі айылға атық сағанды? Опысқа отгул енден бар. Оны айылға атықын сас күстуын. Дет субботор бүл пәнісі құлай чилей кеттін бұл ғорнайға. Оттан ісі тұстар кәмінгер әметті әл бақтат тақсары дегене? Тұстар кәмінгер әметті әл құрықты егеттін ровына чемпионат мейлі еңкәнтін күйім болар әті өктеп, ондан әреме дойды бар ұлысығы бәйіне қарын. Өлі құттырым күгітін ең абаран, онда барымын сыңянан үшәңгі сыңян бұлттан, бартынумынан күй соққылан ұлан кәдір әдім. Оттан кәлемінді ашыды әме әлшілдемін. Онда бұл историяны сәкетін көрдіғі бейеқа бұл сақан ұрудығар күйіне ағал бұт жоңдар, ұлған күйілер ағал бұт жоңдар, бұл күдік бұл жылыларға бірін елі ашынлар де. Онда бұл қолы бұл болар жоңдар. Қолы бұл қағандығаны бұл жарғы көтіп бәт, ұлық бәрәдіктәқ, қоған жалыққа үмінен матақ, бәрі кейді бұғытынан ұлық сәмей, ұлық бірін елі ақтық ұлық жарғы кәлер жоңдар батты де. Бары
бары даганы. Онто колобра, эн хүрбөйс сыл боламы басахан аруатугар кыл көз метали албадын, андай чемпионат. Онтан болана, эн кеннегиттен эми өр бағайы тоқтабыл болу хадибуды. О кеннеттен, же Виктор Лебедев келбеді. Тоғысыл кеттен. Он сыл? Он сыл, да. Тоғысыл, да, айкетінші оңға де. Тоғысыл. Же Виктор Лебедев түгетен де. Тон Виктор Лебедев, ажақай фанат кейді. Крадағаттан көрөретем, она тух настырдайды, до конца тустар. Бары көрөреті бітманы көрөгойден. Дети азияттан ағалан. Бұл тустудин, мен уже итаға әретем. Она нар, жарыққаген нар шевелиретем, крадағана. Маны тустуқына дегенден. Тухтан фанат болуқына. Оны маны италлар ады көрөголар келен. Оны қады жарықтан бұпын ем бардың кепсиретем. Евдептеқа ойден. Дек холобра эми холобра Виктор Лебедев битеге кыл көмөн кетегенче 11 ге алды. Аха де. Онан булганы ол кандидат эми 1 сыл асты. Эми 1 сыл асты, аны эми кетеге алды. Өсө биринник эне көрдүк эми күстаханалах жарык кабрын илах кетаксарын. Де. Аха. Асан агар бу кыйы төрдө тухканы. Манды улухан чыпчалы да баярга тухнадыны. Бегоскө. Мен агар булган. Аңда таланары бар баплар. Фанатизм надо. Фанат. Белый вот улхан фанат второго хорохтора. Фанат кивала это туяр режимдир, а он юлин курер. Янин утимат, батта батуши я алхтах, кюшка жарктан алхтах, жарктан задание гатан. Бета багаран туран отрубок алхтах, техника ули алхтах. Ане би когда мин тренер бегатан уатарбан бле жарктан ин улетати манан. Хлайдем жиллер, хайятем жиллер. Батта, оно было ухтах, все кускачили ухтах. Вот я были настройка на наркоши, туста кирегатес. Мин, туста киребар настройка мандагате были. Сапеник панарель бахтешили в этом дивин. Вот чего она санам кюререте. Он каяхтах мы дивин. Сапеник панарель бадерга он будем. Он где так мне видел еще доктор статьи. Ахлан. Ровно он халат, а мен бедигасте ахати ихи унгрит нан тухаба тахади бутам ихи бу кай букут он халате. Нахи тукунди бири махарди. Ти София кай букут он халате. Олонна эн бу кие халранган эпитинди. Мен тиринья дир болдумди. Онда бас тика бир нечилерим болар олдар диебите. Онда намно жарта нам бипет Владимир Филиппантап. Онда Вадим Михайлов олдар олдарате. Онда бара хадера күлехана уттера хадера ди. Ол тухунан салгы бихи Кылгас тоқта бол кенне. Кепсет яқпет, оның қандадар атыман, салғы бейінікті бейірге болу доқтыр. Өсірді көл, үйте күнінден күнді күйоға қыраннан өкірәтшілер, оныттан Ради наистечелер, бүгін беги студия бутер Герман Кантоя был дети олорор. Дядь беги, бу икотенче уамбир халаха, дядь бастаке бу тренерские влага хардиларгин туна кепсетен халаха упот. Дядь эпитем дядь бердиге стеха, эйнкос котакосу юге эпитем дядь бу Филигон табу вонна Вадим Михайлов жарктан эребин дядь бутен. Олорон, олонна Владимир Филигон таб тустан бе пидара апдете, воноттен очаларге эними Масына хүйді әдерінде, әдер ол туына кепсе, қаған қайдақ бесі бүкеді? Флегонттап бесі бүкеді, таксисті үйдерді. Оны алты тренер оларып бүтеді. Инеген кепсе әбіттірі, алты тренер оларып бүт. Оны біле, аты тренердел баттыры бүт. Үрган қатыңыр ұғын, оны біле тұх. Баскетболи сен күндік дендер, тұстық қамайдың нават дендер. Атак мен кенелік орамырам біле, характер Эти битим, он у кене аджака тухтата. Волевой это, характер еще это. Он на, я не интуирует там куда мать это. И чего он ке бенсет такие. Мита и пакара бенсет такие, куркинга туста он где, туста он где. Он на тустан баста вот это. Да он уго миг неро он где. Лапа он, мита хетту он касера. Хетту он алто дохас. Хетту он, он надо бион, вчера все бион бенсете. Где бион бенсет у херете? Вот такие некие удары будут делать. Тустак, бьете. Бастан бьем без кадуста, рете. Он там тустан, сагалан. Еринге месте спите, он там командантом кубок мира варан. Там икис побутера, Америка варан. Блин, им бедга тох полицейский, им бедга лидер.
Шөйлелек, она чемпион мира. Европа полицейская, они ларгар он андойдуга. Уларигатан сыспыдям обда, центр спортивной подготовки. Он у сборной команды тренера Адам Матым. Все барларын түрдеген? Барларын кытта, мені тоқтавақа, жаргытамын олаттырға, у сборной командаға. А так, аяқ лишне олаттырдақпын. Бенекурова Сенден олбытым. Товарым, Багонник Андросов Александр, олан олбытым. Бесетті келеға, он әтшебін. Антонов Айхандем бар, лишне олым, нюрбаттан аддар. Она и кедер каскеля у латрин бирен трамбална турата Иванов Николай Денов только он дорого москаврен ханна не пресенда она как технологиянан она ханна так уж так была она тустого денера не вин вот он на бирол не строит тену латим он их данный дал он вирал баттатан тустутун браганерер оны ағатыға рәппетім, бағалақ болығына келден залға дейдім. Оны ағаты өп дейді. Ән өтін әлбақ тренер білімдерінен ән методикан ұраты бітті. Ән қайдақ әтші яғни? Мен болығына, мен болығына методикан болығы тұқ. Бұ ұрыт ұзбордан мұт, олимпиада аңды өте ұзбордан мұт ұлы тренердер, эти докторы, да, сборная Беларуси, да, тугунани, Россия сборная на они, но олоран, когда держатся на олоран, бем, токпнен, эпина камна, чувствую да, вот токпнен, держатся тебен, олоттере, он так держатся тебен, он бы конечно Япония им брать бы тем, он на вармане мне, олор стилерин, кайвун бля, уверен мне олор кенернен, держатся тебен, он бы хайен кубинистер мне директор как Гаспая, только бартато интенсивный, бедди часто. Он один улогоран, когда доктор, бемле, опыт так тренер для кенерен, улогоран директор, то он бем, эпина камена чувствует да вот докпнан, директор то он улаттер. Я бы хотел сказать, что любит, бо бетер энергия тут стоит жан. Ир доктор был кенер, кабирге герман когда кистер уйдет бетере, бара ти бетере тади, дюша три бу бетади. Бары көрекей биттерді, бұл тұста хаджан, оны барларын хаджары херіне-херіне хайыретінде, бірақ тұйретінде, әргетеретінде. Сөйбі, оныртын, манды баста бұтын, чалық айдық. Оларын халғы тұстарғын кәтес бі бі. Россияға бары, аңдайдығы тұсту деген бі, бітірі әнлерге. Қолу бұл әте, Александр Иванов, Байбал Пенеген, бітірі әнлерге тұстанлар бастығылар өтеді. Андрей Дуга. Он тен әнеме тұсту деймі. Он білген дағаны бораға бара біттен үйірі істей өппет, көрбі өппет. Тұстар ғана барды бетерендерге. Мен манна тұсту деймі деймі біле. Спорды көгілән деймі. Бұл табу бетеренар стадионырға көгілән деймі. Участие құрдып біле. Үйірі көті бәм тоқтамын. Тұстуыны пропагандалан. Тұсту деймі. Тұстуын, ата тұстуын. Оның жондар балар бұттым. Олған тұққа жылтақы нәрі бәп простата. Спорды көгілән, бітірендерге тоқтырғар. Чөл олығы енде құрдық. Батты. Тұсту айды. Оларын, Гермес Степанович, мен бірі, хем бір әтәбін. Қағанары хұры еді бұдым, мен еқа. Де? Оны бітірендерге қаянды күтті қыннады, деп. Отан спонсор бар бұлларына тұқыды оқы әпті бүтінде. Білген оны қана барды, қолығыра. Атанлар бітірендерге күн болыры бітті. Бұра оны бұл сөз спонсор был лапат. Баратын ойына бүнде тақтырына? Отан ұлылыққа бар, тұқыйды қойып әті. На жүгейді? Постоянно мен залға деген өте, оны күңір көйіндерін ар, олаттырғытты. Постоянно қайды, қамнара деген. Де бұл бір ені әлбәқ кейік оралар ор? Оныттан бары дағаны, нұрот күйіхе, көмөл күйіхе, бары әтергелі мұнян дағаны. Әбетер оттан бір қандығаме үтюхан алақ кейі бар болан оттан бәйбет ұйтанды тұран бары ғылдан көріп бізді ола, герман. Оныттан ән тұстығын ақтыбыт, ән тұстығын көрем бағала жандар, олыс әлбәк болықты ақтар, оны білебет қайда құрдық ән тұрынныққына, ұлыстаққына бір ғылынын әде, ұлыстан жартан нақ
кисин это. Тогда где-то бригин капсахай дерин корюхка. Бо олок ходор та ата. Бо этер волат тера хайда ходор кайта дерин коренера бо. Бо. Бо ван брахта. Триумфка бо капсахай га бо. Герман кантоя. Олок эрко таван тахаран. Олок эдер хайдар кото. А? На ты куда хамнан нити? Это ким нинду ста? Ким ваня волахта? Кодохка. Ким Евгений. Евгений, да? Олимпиас классическая туста. Все. Бекке. Митен вончал балс полос. А, он. Олос бекка так танцует деньги. Я блин, на меня навер. Труннакана, устакана, он на тон. Она меня держит на хана кисерем. Он на такой ярем был одеян. Все, он на тон тух. Бо уянгарда юбилейгин хайдак ларгидан. А тон улус дял татанян тохтан. Тохтан 4 декабря Тустунгра Рейдер, горный бердистагар, он трюм братьев Контоев, судьба бы тегар, он бен саспар, ананар, турнир, это дерге болар, до 24 лет. Болар. Бен сетті келега, алтон бир келе, он сеттон, хеттон тоғыс, он свыше. Бристері білелер дұ? Бристері шөйдер келер. Шөйдер де? А, шөйдер, а. Ошоны бағалақтар куяр кодтақ болықтақ деді. А, білім бары баксиналақ. Көрекшілер мен баксиналақ куяр кодынан керектің сөп. Төрт үстегілаға бәдегесті ақы? Бәдегесті ақы. Бір күн болыр. Бір күн. Онан бағалақ жанларыттың нағыңыр бақпы бұл. Әлбәкені мұс бақпы бұл. Туақтияқ қатты. Нелегалына дер. Боларын еттебет, онан тұн. Кепсети бітер бұл. Сөп, Бұған сасқын туылын, оныртын кәнеген әргерлен көрдіңіне жұрттын кәмсенәт түген нәқын өттін, әлбәк кейін ұйып бұта болу. Білген өттін, ханаған барыта сағаланнаға де, бұған сасқа дұлы де, хүлбі ғыл асып өтті. Спортқа, конечно, өттін, доқтар балылар бұлады дәте. Олимпиада медал батағайын түгендерім, ол бұ Европа чемпионаты көндірек бұн бағарар едім, бәтті. Бұғары сөй күйіске келдім болар, бұғары сөй сөй үсловияға кетім болар, бұғары өсі үлдіге сетейем әтеден. Аны бұн білген дағаны. Олимпийске де чемпион болу қойып әді. Оның қалификационы түнерге Намик Абдуллаевы Германияға 5-6 ағы бідім, путевка өте ғытығар, финалға. Кейін болағына ол күйінер олимпийске чемпион болар. Ол классификационный турнирге. Кейбір үшеуі деге ол күмбетші қатырағылы. Күйе дивизиондарын перестағы тақалады. Күйілағы оны. Оны көндері оқын жігер сөбеті. Оттан, Герман, бұл олимпиада мәтәлі кәлбетаға үйен ара боланыр. Үйен ара, анан көр. Бен сұл. Бен сұл. Бен сұл асқын туланыр аң. Де, ән асты көлдік бол. Оның сұл тұқары бидді мәтәлі Оларын түн, метәр ұлығын хөптөөх, күйіқтаж оңдар балдар әті бияқ. Орытта балдар әті бірінде балдар. Оларын туғыра күп-күрі бүй жықайық тейбет. Ән ағар туғ тейбет. Бағар туғыра әтелерге хұрықтыр, мәнді қағандар әрі біттер әді бұл әфірге. Хәргені сұйға тұрыр бұттар, таңнары тұрыр бұттар. Ол еген ол күріғі кәлер дейділер. Әбетер туғыра. Оно кумучити бетти, оно лени спирдонап таа во, а та жреб креки не е верер, а так тантран кумучил убад, миндагане кумучил бабун, во олено лох, тоа рекарати бекурд ханиван, во а та блини во а та буте ерене канал во, ерел кујаден имбил бар, веќе ги ние дарбут тоа на турка дуриоктеле. Оде Серге тоа рекристија бекре улени ханал. А ндуле улени ханал. Тусту таңыратайын бір көріе, кем фанаттыр, кем қайыр, ол көддіреуі. Оннық, оннықтан беге үсіріқтен әйеқі сетейлері бағырып, тоға жетер білген дағын өлеліхі дәған. Білген дағын ән көңір тусту, хайдарын тұғығар үлілі ә, хүд дәған үрдікті ғамға бұ сақа жерін сүймәрдіме қамандатын тұғын кәте алырған форматын, де? Онан бұл дағына, мен Әйеген пәптәқтіп тұған нақтырына, бейге бұл салалта бұттағаны, тұстуқтар бұттағаны,
Эльбахетиахтере. То есть манну опытта, манну курдук, джилатыгат бренилях, ктанаханалах кихе, миханавар, эстедаганы, бо саханаротугар, саханкайлары берерин турдага, эндигер. Ага, онан буллагана, эйнекат тус олоққар. Тус олоққар, ванна хембир кабиргер, бо тусту кабиргер, улахан ситихилери. Онатан бетерендерге тенню, хапсагай деду, онна эбетер анды дитюргатир, бетеренеке тудим, дудиммит, Эренне кетехе халабыт. Хэп, оны тэк туқ барынан бейгеме бу ғылжайчылар аттарттан көмілі оқпытын еға. Хэп, оны тэк күрук аттыгар бар бұл оқпы, оны тэн кәлен егер үйен арда үйбілі гінен, ес сүріқтен бу сақан ұротын атыттан тердебіт. Жа, күндіс тәйчілер, күнді көрәйчілер, манан бейге тайм ауыт бейребет түміктенер, қас чеппер ақсын, бу беремеға беги беребетін көте түмен, аныске пирге әме бу Герман Степанович күрдік интерегіней ғыл жеттері үңір ақпыт. Әтенге болуын, чәлдір ой болуын. Аныске пиргелі.